Good evening, Sanja kam jotono no. Ang tini video khaimani karon hingke haise mia sanja ni incident no tuye ang kisan ro share kainai joto ani FB friends tongnai rok followers ba joto active tongnai rok FB bon rok nainai bedi no clear kubusi di o video no. Mia tam wngkha saring ni sanja time like 7 to 7:30 PM o kroksa tako kaham na sini laijak porisoi ang laijak bo phaiei bazar phaitei botole khaina hani ani nogo phaimani nuguinai koyekjon borok phaileka hotatte on sudden attack khaina hani phaileka borok toilet ni bono soko kha sairo talang kha bono sairo talang ngai bukha tokha kat kotor kotor latha kotor kotor tui borok gudal rok tilaijak boni yago ang ani mokol bai thangbai ang nukjak borok gudal timani latha kotor kotor timani kat dukra rok kat kotor kotor timani aborok ang nukjak ani mokol bai thang hingke borok bukha morkro phatira laikha amni pore botto saichung 14 jona borok khai amhai borok no to bobo defeat khaimia bobo fight khaimia hingke bo sakno katina bagai bo khar thangka kharmani pore hingke borok taisi ani aro firo goi phaika borok wan soka je ang huiton khana ani nogo hne borok ngai to kha borok manliya hingke ano force khaika phaidi hinai side phaidi ni borok ano talang thangka hingkai ano forcefully ke borok ano threaten ma sikri sokro khaiei goshir kam borok jeska pana nang bobai affairs tongni ma goshinai goshi ke ching yakanai goshi ke ching yakaya goshi ke nang tabu no thangmanai ching kono khaya no hnoi borok ano threaten khaika amhe bari thukluk jak bukhu kono bongni chehra nuk ya ba angke no phane sinimaliya hingkai amni pore borok latha rok nakha ano bukha tokha latha sapai ani sagono borok ano bugui himnani thanani phainani kono freedom sikri hingke borok rok tamke tongnai tamke sanai nijera se sinilaijak nuglaijak salbat kri phungai hingke se mokhang nuglaijak haike butok khaimano haike satok pitok khaimano hingke tai oino borok hingke tamang sinai nijera sa omsukerlai mano hingke ang sana musungo je jara afro ang bumung khana mani sabo hne hinpuru ulo phainai borok rok je aro basa jang nuk phaimani borok rok boda ya ang saimia but particularly ang mention khainai borok a jaga o tongo shohid debarma hne khoroksa tongo rajesh riang hne khoroksa tongo hingkai monus kanti debarma hne khoroksa tongo hingkai sentu hne khoroksa tongo bini bung sonjoy asol hne khanao ang police rokno police in charge officer in charge of Radapur police station ang norok no request khayo as soon as immediate norok omono action nadi legally norok action khlainani ungthung borok khoroksa burino omhaike yakti samani butok khaimani lathalu thusabai borok ano bumani norok omo action khlainani ungthung ya hingke ang bar case rnai bongni mungoi je mansak borok jeska pano punishment mana nang hingke te kaisa ko ang je statement romani bro ano forcefully statement naka je bongni ko mote khe ang asla by relation no tongo hne ang je go simana a video motamoti viral wngkha motamoti joto borok nugui kha nubai khana ang asa khlaio abo kun dino kubuya bro amo threaten khaine ano force khainai jur boros bro ano go shirmani si nang a ko go sikangke ching yakanai nang go singke yakaya taibo bunai hinai lata koto tisalaijak 14 jona borok kitingoi na ano kosaro khobainai dulinai borok omhaike kok sungpini goi omhaike go shiro force khai threaten khaiei abo kubuya abo borok ni statement baise angma go shiwo norok nai manana bini bihingni video bo bini a ব্যক্তি ni wife witness khayo ba statement ro je bo bebak saimanjak no communication kaham no tonglayo kono walai suklai koroi sikango kisa misunderstanding kamni pore kok salai jeng mutual phaika jeng understanding anglaikha boni jebo ব্যক্তি bo go shiwinai bo sajak bini video norok nai manana jara abono kubui hinai ro abo just fake se norok kubui ta handi bisesta khaidi je bini bihi khukbai thangkhengai bo je samani statement ro man abo si kubui norok nai